Guarda che partono via e tutto va alla norma. Prima per aprire quello. Ciao.